Ũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũkethya nĩsyalilika mwendo wa saa 7, masaa maseo mavika ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya mwendonĩ ũsu wa saa 7. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Kavindanĩ kaa syĩko sya ũwau wa kĩvindũvindũ syendeete na ũlivoti wa kauntinĩ ya Kitui na ene nthĩ kauta kũtiwa nĩ thayũ kumana na ũwau ũsu, ũũngamĩi wa soko wa Kalundu nĩ wakũlw'a kũvingũa na kũthesya soko kana syoo sokonĩ ũũ, no kana atandĩthya mathũkũmĩe mawĩthyũlũlũko matheu. Maineena matongoew'e nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla wa soko ũsu, Julius Musili, nĩmaweta kana me mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ maũwau kumana na kĩko kingĩ kĩla kĩendeeyete na ũkũsĩĩwa sokonĩ ũsu. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Kavindanĩ kaa, silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ ĩtangaasie kũtiwa thayũ kwa andũ ana na angĩ kũkoma masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o kumana na syĩko sya ũwau wa kĩvindũvindũ ila syendee na ũlivoti wa vaa kauntinĩ ya Kitui. Ũũngamĩi wa soko wa Kalundu nĩwakũlw'a kũvingũa na kũthesya syoo sokonĩ ũsu, no kana atandĩthya mathũkũmĩe mawĩthyũlũlũkonĩ matheu. Maineena matongoew'e nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla wa soko ũũ, Julius Musili, nĩmaweta kana me mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ maũwau kumana na kĩko kingĩ kĩla kĩendee na ũkũsĩĩwa sokonĩ ũsu. Ndaa kwasya atĩ ithyĩ nĩtũnoete. Kĩtumi yake, syoo ii kuma syavingwa syĩ na syumwa ilĩ. Andũ meka kyoo vaya, aa maitũ na ambaitũ maĩlĩte kwoneka ũthei woo. Ndaa kwasya atĩ ethĩwa soko ya Kalundu nĩyeemiwe, nĩ kana kũthesya soko ya Kalundu. Matũtavye, anene maitũ maendie kũ? Kĩtumi yake, ithyĩ twĩ athatu na tũthatĩte mũno. Soko ĩno tũmĩvinge, andũ ma yoti mamĩvinga na ve vandũ tũviwa. Kwoou ndendaa kwasya atĩ, ũkai mũtũthesye kyoo, sewage vaa nĩyosũie, kĩla kĩndũ kyonthe vaa kĩvinge, twĩka ata? Maineena nĩmaweta mawĩthyũlũlũko ma ũtandĩthya woo maendee na ũtambaĩka kumana na mũuke mũthũku ũla ũendee na kuma syoonĩ ii na mĩtao ya kĩw'ũ kĩthũku ĩla ĩkalĩte ĩvinda ĩasa ĩte kũthesw'a, na imena wia wa kũkwatwa nĩ maũwau na mũno kĩvindũvindũ kĩla kĩminĩte kũetwa vaa kauntinĩ ya Kitui. Ĩthũkũmĩaa vaa Kalundu sokonĩ. Nĩasya athũkũmi ala tũthũkũmĩaa sokonĩ wa Kalundu twĩ na thĩna mwingĩ vyũ nũndũ wa syoo. Kuma wiki mũthelu twĩ na wiki mũima tũtamea syoonĩ nĩsyavingiwe. Kwanza ĩyo, iveti yo nikwĩtũũaa nũndũ wa mboso, na sitindie syĩtũĩte kũũ nza na maembe kũũ kw'onthe nĩ kwa mai mathei, nĩkethĩa ona kĩvĩndũvĩndũ ĩla kĩkũka, ithyĩ Kalundu twĩsĩ twĩthi va. Twasya atĩĩ, tũnanenganie kula kwa Malombe, tũkwĩsĩ nĩtũũthũkũmwa. Serikali ya Malombe nesi nĩkũtũthũkũma, ĩndĩ ĩtũetee thĩna vyũ. Kĩla kingĩ tũkwata Kalundu nĩ kĩko na thĩna wa kyoo, na tũkwaya kĩvĩndũvĩndũ. Twakw'a nĩ kĩvĩndũvĩndũ, syana sitũ Malombe nũkũea. Malombe nũkũtũea syana, twakw'a nĩ kĩvĩndũvĩndũ. Ithyĩ nĩtũkwĩa Kalundu nĩ kĩvĩndũvĩndũ. Ũmanze ũndũ ũla ũtumĩsye syoo kana soko wa Kalundu tũũvinge, ona itũ no tũũvinge. Nũndũ sewage nĩyũsũie, nĩtũkũĩva kanzũ, kanzũ twĩva mbesa syĩthi kũna nĩmũnatwĩe twĩve kanzũ tũthũkũmwe, twĩthũkũmwa wĩa mwaũ na twĩkona twĩthũkũmwa. No ĩngĩ vala namo atandĩthya kuma sokonĩ wa Kunda Kĩndũ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui manũmaalũkĩtye kĩĩo kyoo kumana na kĩko kuma syoonĩ sya kanzũ ila syĩ sokonĩ ũsu na kũtambaĩkya mawĩthyũlũlũko ma atandĩthya aa, kĩndũ kĩla kyonzetye ũtandĩthya woo na kũmekĩa mathayũ moo mũisyonĩ mũnene. O na ũu wĩ o vo, ene nthĩ nĩmaendee kũthuthw'a kũnenge ũtheu mwanya wa mbee mawĩthyũlũlũkonĩ moo ĩvindanĩ ĩĩ, ũwau wa kĩvĩndũvĩndũ ũendee na ũkũsĩĩwa vaa kauntinĩ ya Kitui. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩtiana na ngewa isu nĩ kana maovisa ma volisi mũsyĩnĩ wa Masaku nĩmendeka maatĩĩe mĩao ya wĩa na kũlea kwĩkonia na syĩko sya ũlũsani na kũthĩny'a ene nthĩ. Ũvoo ũũ nĩ kuma kwa komanda wa maovisa ma volisi ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua Ronald Bunei, ũla ĩngĩ waumbũla volisi mena kĩanda kĩnene kaũnĩ wa kũmina ũseũvya wa nzovi mbatane na mũno isio sya Ũkamba. Rono ĩngĩ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa maovisa ala mekwĩkonia na syĩko sya ũlũsani na kũia mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Mpatie zawadi. Komanda ũũ wa maovisa ma volisi ndaneena mbokanĩ nene ĩla yaete maovisa onthe ma kaunti ya Masaku vamwe, nĩwamakũlya maatĩĩe ũthũkũmi na kũeka kwĩkonia na syĩko sya ũlũsani na kũendeea na ũkasa kakanda nĩ kenda kũmina ũtui wa nzovi mbatane. Kabisa, hata IG amenipigia saa tulikuwa kwa Omondi. Si alinipigia? Ananiuliza maneno ya illicit brew in Eastern Region. We want to get rid of Unicity Group. Kama si mlisema tutasaidiana na madam, sisi wote tusaidiane, tutoe Unicity Group. Ama namna gani hiyo? Si ni kweli? Kama tungekunywa, hatungekuwa tuko hapa. Hata singesimama. Siku ile nimeandikwa kazi, singekuwa regional commander. Kama ningekuwa nakula kula hii vitu, ama ni accept kuchukua pesa ya pombe. Ninalipa pesa ya pombe ile naua mtu. Nĩngĩ ndaneena mbee wa ĩkomano ya maovisa aa, nĩwamakũlya mevathane na syĩko sya ũlũsani na kũeka ũvinyĩĩa mwene nthĩ wa ũkwati mũnini. Kwa simu ati iko lori iko hapo, anasema, "Hapana, ngoja kidogo, sijui nini, taa imeisha." Wale mnapima na macho taa. Wacha watu wafanye biashara. Kila economy, wale watu ya business community, wakina nani? Hawa ndio watu wanalipa sisi pesa ile mshahara tunapata. Wakina Pasi na wengine. We recognize those business community. Sasa wewe unasumbua mtu ya lori na anabeba ngano. Huko Mtito Andei, lori imeshikwa imekaa 9 hours. Inaenda Busia. Nake minista mũveani wa mĩtiũũko vaa silikalĩnĩ ya kaunti ya Masaku, Consolata Mutisya, na wa mũvea wa kĩw'ũ na ũng'ithya wa mĩũnda kauntinĩ ya Masaku, Catherine Mutanu, mayathanaka silikalĩ ya kaunti ĩno nĩkũendeea na ũkwatĩanĩa vamwe na maovisa aa kũĩkĩĩthya kana nĩkwethĩwa na ũthũkũmi mwaĩlu kwa ene nthĩ onthe kauntinĩ ĩno. So me and Kano, we are going to work with you very hard so that we make our Machakos great, and in total so that our people can live peacefully. But my take is, tuendelee kukaa vizuri, and the governor is willing to support. And Machakos, we are peaceful in education sector because of the support of the police. They are our friends. In fact, when I say that, I say with a lot of seriousness because I know without them, we cannot make. The exam has been taken care of, so mine is to appreciate. Other than the exams, we are also, the property of the government is protected. There is a time a window was broken in my office and they came. I met a team there, and from that time, nothing, I mean, nobody has ever tried even to touch any property, meaning we are really protected. And basically, as a county, all the sub-counties, we have felt we are safe. Yĩĩ mboka ĩla ĩtwaĩawa kĩla mwaka, vala maovisa aa methĩawa na ĩvuso ya kũũka vamwe na kũtana na kũneenanĩsya maũmũ na ũsũngĩo wamo ala methĩĩtwe mesĩlĩte mwakanĩ mũvĩtũku. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa maovisi ma volisi kauntinĩ ya Masaku. Silikalĩ ya kaunti ya Makueni nĩyĩendekaa kũkunĩkĩla ĩmwe ya mĩlati ĩla yeekiwe kwa iwango ila itaĩlĩte ungu wa silikalĩ mbĩtũku na kũmyaĩlya kana kũsukuma makontrakta ala manengetwe mĩlati ĩsu kũmĩsyokelela na kũmĩkĩa kwa iwango ila syaĩlĩte. Maitũmĩa ngelekany'o ya mũlati wa silanga mũnene wa Ĩsũngũlũnĩ, ũla wĩ wodinĩ ya Thange, sub-kauntinĩ ya Kibwezi, ene nthĩ ma kĩsio kĩu nĩ mateta mũno maiweta mũlati ũsu ta waemie kwĩkĩwa wiio wa kũĩkĩĩthya ũsũvĩku wa indo na syana syoo, ona ĩtina wa wĩw'ano ũla weekĩtwe wa kwiĩa silanga ũsu. Ken Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Nĩ ũmwe katĩ wa mĩlati ya silikalĩ mbĩtu ya kaunti ya Makueni, ĩla amwe ma ene nthĩ ma kaunti maendee kũteta ũndũ yaminie kwĩkwa. Silanga ũũ wa Ĩsũngũlũnĩ, ũla wĩ wodinĩ ya Thange, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, ũla kũvikĩa oyu ũtũmĩĩte kĩmanza kya silingi milioni 16.5. Kĩlungunĩ kya mbee watengiwe kĩmanza kya silingi milioni 10.5 kũwĩnza, na kĩlungunĩ kya kelĩ na kĩla nĩ kya oyu mĩtũkĩ ũnatengiwe silingi milioni 6 kũũvukũa. Ene nthĩ ma kĩsio kĩu maiteta vala mbesa ii inatũmĩkie mayĩũvona. Milioni 10 ila twaũngamĩte point 3 nĩ asyo nenyu, no mwene wĩa ũla tũnatethisye nzama ĩla yaĩ ya mbee tĩkwĩkathĩĩa. Twakilitanilye vaa silanga ũyĩnzwa, ũyĩkwa clearing, ũyambĩĩwa, tũyũka ũlika kũvingĩa ũkũta, mavia aa mayĩsa kwĩnzwa. Twavakũna wĩa mwingĩ mũno, lakini milioni ila inathũkũmie vaa, milioni 6, nĩkyo tũũkũlya, wĩa ũla inathũkũmie vaa, vaingwa wĩa inathũkũma. Vaa nĩ mũthanga, vaĩ kĩlĩma kya mũthanga o vaa katĩ, mũthanga weekaa ũvukũw'a. Na mbiki ũla mwatweteie twĩ vaa mũingo mwatwĩie, silanga nũkwĩnzwa w'onthe, mbaka ũkavika kũũ silanga wavikĩte. Na silanga ũũ, mũthanga ũũ w'onthe wĩkinywa ũndũ silanga wĩthaa ũilyĩ. Kwa w'o ekai kwenda ũtũthũkũmĩthya kũtũvakanga langi vaa metho. Ĩtambya ya nzama ya mbee ya ene nthĩ ya kũthũmya mĩlati ĩla yĩtawa Project Management Committee kana PMC, ĩla nthuvĩtwe kĩlungunĩ kya mbee kya mũlati ũũ kũvĩndũwa na nzama ĩngĩ ĩmbya kũseũvw'a kĩlungunĩ kya kelĩ, ĩyoneka yĩ ĩmwe ĩkyangĩte ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kũema kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo ũndũ mũlati ũũ ũnatwaĩwe. Amwe ma maũndũ ala kĩmanza kĩĩ kya kelĩ kya mbesa kya milioni 6 kĩnavanĩwe kwĩkwa mũlatinĩ ũũ wĩ kũĩkĩĩthya kana silanga ũũ nĩwathyũlũlũkwa na wiio. Ũndũ ũla ũtanaa ĩkwona ĩtina wa contractor kwĩtha ũaminie wĩa kwamba kĩvwaũ na kũkyama na wenge, ene nthĩ aa yu mayonany'a wia wa syana syoo kũkwata mbanga na kwasya thayũ silanganĩ ũũ ethĩwa wĩkala ũte na wiio. Weetwa ũke kwĩka ata va? Kwaka mega dam. Tiw'o? Nĩw'o? Nĩw'o kana tiw'o? Vaa yaĩle ta ĩ mega dam. Ene, yes. Nĩyo wokĩte kwĩka. Yes. Yu kĩĩ weekie kĩtawa ata? Aiye, kĩĩ. Enda tũeleanwe. Enda tũeleanwe. Kĩĩ kyeekiwe kĩtawa ata? Aya. Kenda nĩ tũtangasie andũ kĩla kyeekiwe kĩtawa ata? Aya. This is a small, enda tũthe, this is a small size dam. So, small size dam. Mbesa ii vala syaendie ũlika, iende sietwe mĩtũkĩ, ala kaiweseka navyo. Fence wĩkĩwe nayo. Vala syaendie ũlika, contractor ũsu ikakamantha kwatwa ekĩwe mbingu, ekĩwe ũu nũndũ mbesa na ũng'ei wa mũthenya. Daylight robbery without violence. Mbesa sya mbaa. Itũngwa ia. Nĩmwĩw'a? Mbesa syenyu itũngwe nũndũ syĩ nthĩnĩ wa mbikio, na vai vandũ vamwe syaĩle ũvĩndũwa, nũndũ sya specifietwe, ikewa isu sya fence, nũndũ ĩvaonekete vaa vena danger ya death, ya twana, ya ng'ombe na kadhalika. Ene nthĩ aa angĩ mayonany'a wia ethĩwa ĩkinya yĩĩ nĩyĩkũendeea mĩlatinĩ ya silikalĩ ĩla yaĩle kũmatetheesya kaunti ĩĩ ta ĩkũendeea kwasya ilovia mĩvukonĩ ya ngangany'a. Silikalĩ ya oyu ya kaunti ĩĩ ungu wa ũtongoi wa Gavana Mutula Kilonzo Junior ĩyendeka kũthũima iwango sya mĩlati ĩla ene nthĩ methĩĩtwe maitata na kũmyaĩlya. Na o ĩngĩ kwĩkĩa malony'o methĩa nĩ kũĩkĩĩthya mĩlati ya silikalĩ ĩĩ ya imbya nĩyeekwa kwa iwango ila syaĩlĩte. Mutula Junior, ũla ngavana ũnasakũiwe, na vilevile ngavana ũkwĩw'a waũni wa wĩa, nũndũ nĩsĩ ndathũkũmaa naĩ. Ose atũa ya mĩtũkĩ vamanthwe andũ ala metawa internal auditors na accountant moke kũassess vaa, nũndũ iti milioni 16 nĩkũkwa. Miradi nyingi huku ni ngushi, haina maana. Ingine hawa wanaenda kufanyia kazi marafiki zao ili wawapatie. Basi, na nyinyi mweke sign, na basi, na huku mkichekeshwa ni sawa. Gavana Mutula nĩwĩsĩ issue ĩno, nĩnĩsĩ tũĩkĩwa fence vaa, na next time twĩsa kuona PMC, twĩthĩa na wanengo wa PMC, ambao kũlyo wĩa wili ata. Nĩ sawa sawa, ati kasũkĩ wa tũkĩki. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Thange kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Ala maĩ makansala ma County Council ya Makueni myaka ya tene nĩ maumya kĩĩo kyoo kũla kwĩ silikalĩ mũnene ũtonye kwĩanĩsya watho wa kũmaĩva mbesa sya ũthũmũo ila nĩ kĩmanza kya milioni 1.5 kĩla ũmwe na 30,000 sya kĩla mwai. Maineena mũkaawanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Wote, atongoi asu nĩmawetie ũvĩngĩĩsĩku wa ũsakũani nĩw'o waseleisye kũĩvwa mbesa isu, na ila silikalĩ mũvĩtũku wavĩtũkĩthĩtye maĩvwe na kũtuma methĩwe na maũmũ kwĩvo kũvinyĩĩwa nĩ maũwau na kũemwa nĩ kũĩva ndĩvi sya sivitalĩ na kũtuma amwe moo masya thayũ. Caleb Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Nĩ nthĩnĩ wa ũneenany'a ũmwe kwa ĩmwe na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Wote mũkaawanĩ ũmwe, amwe ma makansala aa nĩmaasya kana nĩmathakĩtye vata ũũ mbungenĩ ya Senate, na wavĩtũkĩthw'a ateo kũvikĩĩa oyu mayaesa kũĩvwa nĩ silikalĩ, makĩmwĩkaĩla Mũsumbĩ William Samoei Ruto alikĩle kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata ilovia isu. Oscar Kalia nĩ mwene kĩvĩla wa makansala vaa kaunti ya Makueni. Kyaũ nĩtwonete directors nĩmakatwĩa mbesa sitũ syaumie kũu, tĩsĩ italĩile ĩvwaĩthye kũu, tĩkũlasya Ruto kũla nĩtĩsĩ nĩ competent president, is competent president, aneene na departments i release mbesa sitũ. O ũndũ ũnaneenie pesa za wazee inooka inauma, na yu mekũĩvwa meiwa mũyo mũno vyũ. Ũkasisya ĩla twĩ na election 2022, former councillors sya Kenya nzima ila nĩ mbingĩ mũno vyũ, nĩnasapotie Samoei Ruto mũno, na tĩnamũsapoti mũno vyũ. Ona ũmũnthĩ tĩmũsapotea, ona 27, 2027, nĩtũvangĩte ũmũsapoti mũno vyũ. Kwoou tĩkũlasya ethĩwa vatonyeka alikĩlĩle kĩndũ kĩĩ nĩ kenda wĩsĩthĩa makansala makwata mindo, makwata mbesa imaeke ũthĩna nũndũ ĩmeũthĩna mũno vyũ. Kwoou twĩkũlya Mũsumbĩ witũ kwa ndaĩa syonthe, katika bottom up system kana approach, eisisya maũtongoi, wĩthĩa nũsyaĩtye maũtongoi ma andũ ala metawa ma councillors, nũndũ ithyĩ ĩvinda yitũ tweeawa tũĩvwa na allowances. Tũyesĩkanĩe kĩkatiba kana twĩ athũkũmi ma serikali, lakini masandũkũ methaa me atatũ, ũkethĩa ve ya councillor, ya mũmbunge na ya mũsumbĩ, lakini councillor yo yatiĩtwe nza. Kwoou mũsumbĩ witũ nĩtũmũkũlya kwa ndaĩa syonthe nĩ kana ose mwanya ũsu, atũsyaĩĩsye maũndũ asu maitũ tũkũlasya, nũndũ tũkũlĩtye ĩvinda yĩasa. Akĩmũkwata mbau Mũandu, Rhoda Maende, ũla waĩ kansala o ĩngĩ vaa Makueni, nĩwasya kana ũtalo mũnene wa makansala nũkw'ĩte ũkĩthamaa kumana na mowau na nzaa, na vala menda silikalĩ yĩkĩe walany'o wa kũũngamya ngalama ya ũiiti woo. Ta kansela, kuma ĩla kwavandĩlĩkie kwoka ma MCA, twĩthĩĩtwe tũyona makansalas mena thĩna mwingĩ mũno vyũ. Na mbika vau yu ta Makueni County twaĩtye makansalas 54, na aingĩ mamo makw'ĩte nũndũ wa thĩna, na nũndũ wa kwaa ona kĩndũ kya kwĩtethya, angĩ makawaa makesa ũkw'ĩĩa o mĩsyĩ mate na mbesa sya kwĩtethya kana ũsivitalĩ. Na kĩla kĩngĩ ndonya ũkũlya serikali yaitũ, ĩla sitting government ya mũsumbĩ tũmwendete mũno, President Ruto, nĩ kana ketha nĩkũtonyeka, makansalas tũkekĩwa insurance cover. Ũkethĩa etha kansala nĩwawaa, nũtonya kũitwa nesa, nũndũ nĩsyo leaders ila inekĩie face nzeo ya Makueni, ona maovisi ala mekw'o manethĩie mambĩĩsye ona kũtaĩ mbesa. Makansala aa manathũkũmĩaa, mananengawa allowance ya 7,000, na kuma 7,000 mokovika 15,000. Na andũ asu nĩmanathũkũmie mũno with very little money, na masomethya syana mbingĩ na twasapoti syana mbingĩ. O ĩngĩ, makansala nĩmenda silikalĩ nene na silikalĩ sya kaunti ikwatĩanĩe namo na kũmamanthĩa myanya ya mawĩa ĩla matonya kũthũkũma nthĩnĩ wa ũtongoi wa silikalĩ ii syelĩ. Ũkamba wĩna makansala vakuvĩ 800, ateo amwe moo mbikĩa ya vau nĩmatiĩtwe nĩ mathayũ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni. Mũsyaĩĩsya, twamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanie na tiambĩ ũthũkũma. Wĩse nĩ wĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩ ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Mũima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo, kũrungũnĩa kura nĩtw'ĩke gavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo, kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkyango nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu na Mũtomo. Kana tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711 222 333 kana 0780 70 99 00. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kambuni wa Safaricom kwĩ ĩyo nũwetie kũnengane kana kũkwata mbau walan'yo wa mathaũ wa mũthaũki ũla mwaĩlu kana Sports Personality of the Year kwa kũmanenga kĩmanza kya silingi 500,000. Walan'yo ũsu ũtwaĩiw'e kwĩ ĩyo nyũmbanĩ ya KICC mũsyĩnĩ wa Ilovi. We will be celebrating it maybe in a week's time. 19 years. When we started Soya, we say we have to do something for sportsmen. These people carry the pride, the honor of our nation globally. And any time that we come at the end of the year, and that's why we are pushed, we used to do it in December, but now we are pushed back to January so that we start the new year with a lot of encouragement to most of these great legends that we have. And come up with winners. We only have 7 days to go, actually 6, and we are doing the final lap on that, and I promise you that we'll give you the deserving winners this year for the event. But we have nine categories this year. We used to have 16, but because of COVID and all that, so we have reduced these categories basically because of finance sometimes. And even this year, we are not going to have the schools category. One, because they started late, and we hope to fill them properly into the 20th edition because they have lost two calendars. I've said, huyo ni mtoto alizaliwa, akakua, akabalehe, sijui balehe. But before I talk about partners, I would want to make a very special lead from Safaricom, who has come to represent consistency of supporting Soya. After, even in Come We Stay, let, no, even in proper marriage, that's for 11 years, Safaricom, 16 years, or is it, no, 9. Asante sana. Pigia makofi.